DonBosco Higher Secondary boithalangso long sitame80th angdeng IndependentsDay mesen pen talon pon. Nizangkar biang long boithalangso long kido arnam long tu DonBosco Higher Secondary School along sitame80th angdeng IndependentsDay arni pachaton don si mesen pen talon don rinti. Sonsi pinila bangso 80th angdeng IndependentsDay ke talon pon along aluhiman peng pen. Amarnath Regan Assistant Executive Engineer Hamren Jiten Timu Sectional Assistant Hamren Page Ipen Chenglok Thanbang Atum Lapen Tu Hadak Charlie Amumar Atum Asar Pia Sarbura Lapen Kithegi Ding Atum Chetong Don Rinti Si Mayardi Pidun Rinti Sonsi Father Joseph Teron Pen Mai Chapahim Puponsi Mai Pangcheng Pon Pen Japon Linlo Bangso itiang denge talon pon along March Pass Kirun ke kan Lapen Tu India Det Pi along Kithegi Ding Atum Apurki mo puthak pen chenglo Ali racham hadaka Charlie amumara tumpen rada phan mate asar piasar bura thengno paklang ponrinti News Text Report B News 7 Kadom Chipilo IndependentsDay akadom ahonglo pening ningkan itum India Barat angbong thonar cap aningkan nangi pleng labangso Independence Day silitum talon telilo ahonglo India war kiching pengi junyang penirep ado akunar tin la pen galong tinta piniani ke la Independence Day celebration katalon katalido ahoglo la sontak tak sini tum tak DonBosco Higher Secondary School anamong tu boithalangso penta di India hawar ihum pen di la silitum se don du nangi pesil bangso freedom kijok kilong apan ningarong chipidun la pen usmar tu mapanta freedom fighters pu bangso freedom kilong japan abang pu Cipidu ketumdo idum Cino Mahatma Gandhi and that ke Rabindranath Tagore lapen ke Bhagwat Singh and that ke dol abang pi bang pi ala tuma phanta di bithan toilo pachini toilo athema etum pusar pisar itum farman ke chedan pi bang abang soki jok pelong pi atuma phanta itum neng donangji mumuta kumonangji pusi pini ani lamgi thanta abang pu la saya lamta thanbon po pini DonBosco ke labangso India ihumpen je don du na son itum along ri pelong ri di itum hawar India hawar labangso itum ninga wrong pen nega talon katel idun lapen ninga wrong pen itum pethe ke chipeklang du na son dak ajat ke kan kilun da dulo mohedlang chief guest tu ampan ke deng pen kala party scouts and guides tu pen and that ke hala dak ta arona tang pen kideng and that ke much pass the blue green red houses do group blue green red yellow houses pinsualo sona taxi dak idum scouts and guide movement do scout and guide situm tayo miss nasiman sipi ni guide captain lola ila sontak taxi dolo bang pu alang tumta match pass along pinsualo scouts la pen guide situm lo sona taxi dak school kini hawar pat la pen ke pethe ke duwe de khitimite tipli phelang mareng angro langjing pen che don nangi athima kini pethe ke longlek ipe sono la sonsi eco club product formation do ase astan son club do lo camps do lo pinioni ta la dak piklang do lo alang netum lo so uniform pen la pen galang tu match pass pen mo aprangsi la dak item gipita eco club atum pen lo son lo so thangsi parents tum pandu nan lang tha athema nangli tum sumar yo kilun ke kan la pen galadak 80th Independence Day ka talon kati nanglang dun tha sipu and that ke nanggilang dun chot da kali be part of the celebration labang so ka talon kati long nang tum tanang chi don dun tha atemo charis nang di atemo phurkimo se sipar yus nang la pen ke lun temo der ilong ri ka cheng hon alun temo ke kan la pen ke itum ke isivat la pen ke India unan pithenang aphang pidam nang bisu sumara phan ke than sonno piniani ke roll call ta do athema ka du to wang pet nai itum ader along ri phan che top pet nai innut bak ta phi do no lasi pe long ri ching hon nai ya prana de chipileng de chipida nai pan ansi tum ke than lasi piniani son fidelity loyalty puing rajalam peni pudi itum ke dia sote ma yo di isivat la pen ke hemi hum me son lasi usmar to phanta ke than ki mum athema mola tum se di to ma songjaman po political songjana thunon social songjana thunon rat that la pen ke civil and thunon la son se than lasi anutin a student tumta the loyal citizen good human being the honest citizens leaders who are sacrificing for the nation
amesang apran chipi da homoy ke chipi ajagong chipi tactic thema itum la sona bangpu tin la klemote afrang nam thigopo la sinang itum da giwang la penke la son ni nang garju la penang bithan long pot churulo India afrang pidam nang India unan pethe dang angbong pathyang nang itum sumar tum student tum mu songja ke the pajiplang nang prime minister president the chief minister but doctors engineers ba kalite the logit hanatum ola penke adet along ri apia alam ke ting hon tum pajiplang nang penke itum nation builders bu dilitum alpia long ri adet along ri kene ka pethe tum pajiplang nang la penke paching hon nang kadue phanta churulo happy independence day akadom nang chipi pen nili pijit kolo anam amso senang tapan pejumenang kardom